Se hnangv naang, se gorngv mbuo yiem jiex zorng mangc fai jiex ndiev baengh nor, mangc jienv domh naang, dongh ninh mbuo สงครามโลก ครั้งที่หนึ่ง wuov, ninh mbuo mborqv jaax yiem yie naaiv maanc deic-bung, ninh mbuo longc รถไฟ tor baeng, tor ทหาร ziex cin ziex waanc mingh mborqv jaax. Naaiv se wuov zanc Tin-Hungh hinc bun ninh buatc bun cing, nqa'haav Tin-Hungh bun cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih yietc nyungc ninh gorngv buatc hnangv 12 ndaangh nor, ninh nyei dueiv maaih ndie doqc haic, hoic mienh. Ih zanc mbuo buatc haaix nyungc hnangv 12 ndaangh, se janx heuc รถถัง fai tank nyungc ga'naaiv cie wuov, mborqv jaax cie wuov, se gorngv ninh faaux zaamc nor mbuo mangc, go mangc daaih mangc jienv 12 ndaangh nyungc nyorng nyungc nyorng nyei. Naaiv aengx maaih camv nyei ziex nyungc ziex nyungc ninh gorngv yiem naaic. Buonv sou ninh gorngv yietc jitv jiex liuh yietc jitv taux, buatc diqc dauh tin-sai cuotv daaih, doz haaix nyungc njiec baamh gen cuotv haaix nyungc, da'nyeic dauh doz haaix nyungc njiec cuotv haaix nyungc. Naaiv bun cing faanv yietc jitv liuz, cuotv yietc jitv loz-hnoi Janx-Kaeqv dorh deix waac hoqc daaih mingh fiev cuotv sou daaih bun mbuo zunh mbuo. Maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh hoqc Janx-Kaeqv sou ninh mbuo gorngv, maaih dau ciang nyei lungh ndiev, qi longh kuav huv nyei lungh ndiev. Ninh mbuo heuc liuz ginv zuonx gorngv wuov, ninh mbuo yietc zungv yiem naaiv buonv ndorqc yaangh sou fiev cuotv daaih. Yietc lungh ndiev nyei mienh hoqc hiuv naaiv deix Tin-Hungh jauv, hiuv duqv mbungh, hiuv duqv sienx gorngv maaih naaiv deix jauv, mv baac mienh maanc maiv kangv sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz yiem naaiv buonv sou ninh gorngv mengh gorngv, lungh ndiev mienh dongh maiv nyunc goiv hnyouv sienx Yesu, sienx Tin-Hungh nyei mienh, taux setv mueiz wuov norm hnoi, Tin-Hungh oix bun njiec douz-koiv, oix zuqc mietc nyei jauv hnangv haaix nor. Ih zanc yie doqc naaiv Laauc Yaangh Sou, dongh gorngv taux Tin-Hungh oix siemv zuiz naaiv baamh gen nqa'haav laai wuov nzunc nyei jauv. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc hnangv nor gorngv, Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh. Lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih buonv maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic baan. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se dongh yie gorngv jiex daaih wuov dauh Yo^han, Tin-Hungh dorh ninh mingh taux gu'nguaaic tin-dorngh, Tin-Hungh hinc lungh ndiev nyei sic. Naaiv nqa'haav hingv yietc jitv jiex jitv lungh ndiev oix cuotv nyei jauv bun ninh mangc liuz taux setv mueiz, Tin-Hungh hinc deix jauv bun ninh mangc, bun ninh hiuv duqv. Naaiv norm baamh gen nyei mienh maanh yiem zeix lungh zeix ndau daaih mingh taux setv mueiz wuov, mienh maanh cuotv seix yietc daic, daic mingh nyei mienh yietc zungv, dongh maiv sienx kaux Yesu nyei mienh se wuonh se mingh yiemh gen. Taux siemv zuiz nqa'haav laai naaiv nzunc, dongh zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Ziouv, ninh oix njiec daaih siemv naaiv baamh gen nyei zuiz. Maiv gunv se daic mingh ndongc haaix lauh nyei mienh, maiv gunv se yiem ndau daic fai yiem koiv daic, daic mingh haaix jiex haaix nyei mienh, taux wuov norm hnoi ninh heuc yietc zungv oix zuqc fungx nzengc nzuonx, heuc dauh dauh nyei wuonh oix zuqc pa'nangh nzengc daaih yiem naaiv dauh ziouv nyei nza'hmien, muangx ninh siemv, muangx ninh bun paaiv. Taux naaiv hnoi se gorngv haaix dauh dongh maiv sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, Ziouv Yesu se Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv, njiec daaih benx baamh mienh weic zoux mbuo baamh mienh nyei Njoux Ziouv.